Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансене те палӑртса хучӗҫ ҫӗмӗрлесем. Культура ҫулталӑкне пысӑк уявпа уҫрӗҫ вӗсем. Авалхи чӑваш йӑлисене ҫухалма памалла мар, вӗсемпе ача-пӑчана паллаштармалла, фольклор ушкӑнӗсене ҫамрӑклатмалла. Ҫӗмӗрле районӗнчи культура ӗҫченӗсем кӑҫал хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Юманайри шкулта тата ача садӗнче ӗҫлекен Галина Малышкина ҫак тӗллевпе хӑйӗн тӗррисемпе, тухья эрешӗпе хаваспах куравран курава ҫӳрет. Пултарулӑхӑн ҫӗнӗ енне вӑл хӑйшӗн нумаях пулмасть уҫнӑ. Халӗ те ҫӗнӗ эрешсем вӗренет, вӗт шӑрҫасене ҫыхӑнтармалли майсене тишкерет. Шкулта ӗҫленӗ май ачасене фольклор группине, фольклор ушкӑнне тӑхӑнтартмалла пулчӗ ман. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пуҫа ҫыхмаллисем турӑмӑр ачасемпе пӗрле, тухьясем турӑмӑр, тӗрлӗрен салфеткӑсем турӑмӑр. Культура ҫулталӑкӗнче мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. Паянах акӑ клубсенчи коллективсен пултарулӑх конкурсӗ пуҫланнӑ. Вӑл кашни ял тӑрӑхӗнче пулӗ. Унтан «Веселые задоринки» ача-пӑча фестивалӗ иртӗ. Чи калӑпӑшлӑ мероприятисенчен пӗри – фольклор фестивалӗ. Вӑл икӗ ҫулта пӗрре пулать. Кӑҫалхи фольклор фестивалӗ халӑхри хӑнана кӗтсе илесси тата хӑнана пырсан юрласси, ташласси йӑла-йӗркесене тата хӑнана ӑсатасси ҫав йӑла-йӗркесене эпир палӑртнӑ. Культура ӗҫченӗсем хӑйсем те культура ҫулталӑкне пысӑк шанӑҫпа кӗреҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнче тимлӗх ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗнче хамӑра татах та ӑнӑҫлӑрах ӗҫлеме сунатпӑр. Эп ӗнтӗ хамӑр коллектива ҫӗнӗ ҫынсем килнипе ҫӗнӗ костюмсем пулччӑр теп, хитререх курӑнас теп, ҫавӑн ҫинчен ман ӗмӗтленӗ ку ҫулта. Ҫак культура ҫулӗ эпир тӗрлӗ конкурссем ирттерме палӑртнӑ. Ҫавсем хушшинче культура ҫурчӗсен хушшинче чи лайӑххи, культура ӗҫченӗсем хушшинче чи чапли, ҫамрӑксен хушшинче чыслӑраххисене эпир уйрӑм стипендисем палӑртса хунӑ. Культура ҫулталӑкне халалланӑ уявра чӑваш тата вырӑс юррисем шӑранчӗҫ. Районта икӗ халӑх культури пӗр-пӗрне пуянлатса пынине палӑртрӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.